bantuk caan ṭha caan sunglawi nangmah sinah Bawipa thazaang i lak ṭi ṭhan ding le i hawikom ṭhan ding le nangmah na bia in Bawipa thazaang i lak ṭi ṭhan ding in caan na kan serpiak ca kan i lawm tuk. Na min thiang kan in thangṭhat. Bawipa, CBCGR nih ka hin Bawipa ngaihchiatnak a tongmi tlangkhuami hna kan ngaihchiatpi hna i Bawipa, Mary pa a u siseh, Bawi ṭha a pa siseh, Mary a nu le a innchungkhar, a innchungkhat Bawipa thihlonak a tongmi hna kong kan ruah ah hin Bawipa kan ngaih a chia i Bawipa khua ruahnak zong a pit i Bawipa lileng le ngaihchiat in kan tuar cuahmah lio a si. Sihmanhsehlaw Bawipa, atu ni caan kan hmanmi nih hin nangmah nih thluachuahnak van pe law, nangmah na bia kan chimnak in siseh, na hla thiang kan saknak in siseh, Bawipa thla kan camnak in hin hnemtu ṭha ah nangmah nih van ser ṭhan ko ti kan thlacamnak a si. Bawipa, tu zong Bawipa nangmah thangṭhat ṭinak le nangmah bia in thazaang lak ṭinak program kan thok ṭhan cang lai. A dih in a dongh tiang nangmah nih kan umpi law, nangmah nih sunparnak co law, hnemtu ṭha ah rak canter hram ko tiin cu vialte cu a kan khamtu Jesuh Khrih min thla kan cam, Pa Pathian. Hruaitu nih hruainak in kan zapi te dir in hramthoknak hla kan sa lai. Bawi Jesuh nih a ka ruat hnga maw? Ka lungre a thei ahhin ka thil a rit ka lam a har tikah Jesuh nih a ka ruat hnga maw? A si a rua, a rua ka hngal, ka ngaihchiatnak a ruah ko. Nitlak cu a har i zan ah sau tikah khambawi nih a ruah ko. Bawi Jesuh nih a ka ruat hnga maw? Ka lam kha a mui tikah zan khan ri a vong tlak chialmal tikah ka pawng um kha a ruat hnga maw? A si a rua, a rua ka hngal, ka ngaihchiatnak a ruah ko. Nitlak cu a har i zan ah sau tikah khambawi nih a ruah ko. Bawi Jesuh nih a ka ruat hnga maw? Tukforhnak ka in ahi. Zan khuadei lungre thei mitthli tlai. Ngaihchiat lungkuainak ka in tik ah hin Jesuh nih a ka ruat hnga maw? A si a ruah, a ruah ka hngal, ka ngaihchiatnak a ruah ko. Nitlak cu a har i zan ah sau tikah khambawi nih a ruah ko. Kan ṭhu hna lai. Keimah hawi hlan ah tuzaan ah caanṭha kan petu kan Pathian hmasa bik min thangṭhat si ko seh. Tuzaan ah ti bantuk in kannih innchungkhar nih ngaihchiatnak kan ton tikah kan ngaihchiatnak kan hrawmpitu a rami ka a rami vialte nan cungah lawmhnak bia chim cawk lo kan i timi tu kha van chim hmasa bik ah ka duh. Ka u hi kannih unau rual hi van chim ta ning law kannih unau rual hi minung paruk kan si. Pa pali kan si i nu pahnih an si. Atu a kan thihtak mi hi upa lei ah a palinak a si. Kei hi ka hmet tein hin ka pa nih a rak ka thihtak le ka pa hi a thei zong hi ka thei manh lo. Kannih atu ka u nih hin atu ka u a thimi nih hin zeithil ka ton poah ah hin atu ka u a thimi hi pa bantuk hna ka pa bantuk hna hin kaa zoh thlarmi a si. Hiti bantuk in thih le lohnak a van tong tikah hin ka lung hi a fak, ka lung hi a fak, ka celh lo, ka ngaih a chia. Atu tiang ah hin atu ka u a thih ah hin a thim a thi lo ti hna hi a zumh hna hi kaa zumh lo ti bantuk hna khin ka um. Zei ruangah ti ahcun atu ka u a thimi a ka dawt tuk ve tuk ti hin ka thinlung ah hin a um tuk tikah khin a thih zong ah hin kaa lungsak lo ti khin ka um. Khi tikah hin cun atu thih zong ah hin aa cio cio ah kan i bang lo ti bantuk in atu an thih dan te hi a van fak ngai te. Kannih Laimi cu inn le lo te zong i van i ṭah le ruak van i suang zong hi a duhmi kan si. Inn le lo te zongah mah inn le lo te zongah ruak zong van i suang lo tein takhan kan neihmi hnipuan hnihkhat te kan neih chunmi te zong van i hruk ai i an ruak an thlan te zong an ruak cung te zong takha aa hruk ai a van i thlengmi zong kan duh tikah hin tiang tiang te an an thihnak an rianṭuannak an hnipuan te bak i takha i ruak vui zong an van si tikah hin lung hi a fak ngai. Zeisi poah thil kan tonmi hi Pathian remruat si ko seh ti tu ah hin ka lung hi kaa hnem le tuzaan ah a rami hika a rami vialte nan kan dawtnak Bawipa tu nih thluachuahnak in pe ko hna seh timi te kha donghnak a van chim ka duh ka lawm. Keimah ka vun chim ve lai. Tuzaan caan ah ngaihchiatnak hrawmhpi ding i a ra chuak khomi nan dihlak cungah lawmhnak tampi kan nei. Kan innchungkhar nih dawt awk a tlak lomi kan si. Asinain nan kan dawtnak hi a sang tuk hringhran timi kha vun chim ta ka duh. Atu i a thimi hi keimah i keimah i ka pa zin a si. Keimah i ka pa a si. Le Mary pa he a nau a si. Kha tikah keimah zong kha ka chim lai lo ka ti ko kan chim lo in khan ka vun um kho ve lo le. Atu ka pa nih hin ka pa he sui cung a si tikah fa pasarih a kan neih. Fa pasarih a kan tanh ta. Le a fapa upacem keimah hi ka si le keimah ka nau hi Australia a um ve. Cun cun a van kan changtu a pathumnak ah Malaysia a um. A van kan changtu a palinak khi Singapore ah a um. A dang pathum te he takhan an tang. Tlangkhua cun takhan an um. Ka pa a thih zan in a theimi nih hika zawn ummi nih umnak ṭhalo in mitthli tlak siang lo in te khan nan kan leng nan kan kai nan kan um kan mitthli zong a tla kho lo atu tiang ah hin ka mitthli hi kei bang cu a tla lo ti ong khin ka um ti khin nan kan dawt da a zei a si poah ah atu i ka pa he a konglam te tlawmpal te van chim ka duh ve la ka chim lai lo ka ti ko na tin ka pa he minun zia ṭha taktak fale a daw taktak mi si. Ka pa nih hin ka hmiat te hin kum 30 le kum li ka si tiang voikhat te hmanh a ka bengh le a ka sik hi ka thei bal lo. Takhate ummi kha a si tikah khan atu a vun kan thih tak zong ahcun eh nan theih dih cang ko lo thawngpang kha cu hiti kan chim te kan lung zong a tlau dih lo mu kan thei lo lo rong kan ngaih thiam u law ka ngaih kan ngaih hi a chia tuk hringhran na ting mit tlak lo ting khan kan ka chim ding mi zong ka philh dih atu hin mu. Da. A mak taktak. A zei si poah man ka ngaihthiam rih ko law. Atu lio i ka pa he a konglam te tawmte chim ka duhmi cu ka pa he lattama a thiammi a si kan khua ah. Inn a sak zong ah hin amah nih a sak. Hetchet an ko atu thlammual a tuahmi zong hi amah nih a tuahmi si. Amah nih thlammual a tuah a tuah le amah aa phumnak ding te aa tuah. Amah nih hin kan thlanmual zong hi amah nih a tuah dihmi si kaw ka rak zong amah le a rawng dih. Pate thlanmual ka tuah dih cang a ti. Atu cu lo ka vat cang lai le thlanmual ka tuah dih cang lai lo ka vat cang lai. Lo ka vat dih khawh in khan kan tuah lai inn kan sa lai ti. Amah nih thlanmual zong amah aa phumnak ding tiang te zong amah nih thlanmual zong hi a tuah dih. Amah zong aa phum chih. Thlanmual hi pazit kan tuah lai an ti le September hin paruk pasarih hi kan tuah lai an ti. Cu ahcun ka pa nih hin a tuah. Paruk pasarih in September hi a tuah dih le ka pa nih. Amah aa phumnak te bak ah amah a lu te zong amah i a tuahmi te chung bak aa phum ka celh bak lo. Ka nu zong he a celh lo. Ka nu he ka nu nih hin a va bawmh lengmang. Ka nu le ka pa he a ṭhan balmi he an si lo. Khan an si tikah ai ka nu he a tuar tuk hringhran le thlacam cahnak ah khan kan kal ning le ka nu he a tuar tuk hringhran. A tuar tuk tikah khan ka nu caah thlacamnak an rung kan bawm u ti kha cah ka van duh. Cun cun atu i van chim chap ka duhmi cu atu a thimi hi kanmah chung lawng tein si an zaten. An dih tipi hin kanmah chung an si. Atu i an thih ah hin kanmah kan naupa kan tupa nih hin ṭhekka in inn cu a lak la. Kanmah chung lawng te cu aa sawm hna. Kanmah chung lawng te aa sawm hna tikah takhan inn cu an va sa tikah atu i a thimi ral iap kha ka nu i a nu i a ṭa a nau deuh a si. Pakhat a van thimmi kha Raliapi a fa i a pasal a si rih. Ah, hi chim cun kanmah chung lawng te an si ti ko ning lo mu. Kanmah chung lawng te an si. Hliam a tuarmi zong kanmah chung lawng te an si. Minung sin ahcun tuar hi a har hringhran. Kan chat lo. Ka pa hi ka pa le le chung a si. A dang paohpaoh ka nu le chung vial an si. Kanmah chung lawng te an si. A thimi hi hliam a tuarmi zong kanmah chung lawng te. Atu Aizawl sizung i a kal i a kut aa thlop lai timi zong kanmah chung lawng te. Khakha kan annih cu an va thi cang ko le hika a tangmi tu zong cam na an kan bawm mu law. A tang rih ka nu le dai le a tangmi an chungkhar cio Thlacamnak an rung kan bawm u timi kha a donghnak a vun chim ka duhmi si. Tampi ka lawm. Ka van chim ve lai. Tuzan caan ah hi bantuk in kan ngaihchiatnak hrawmpi ding in le kan thilri hrawm ding in a rak chuakmi Khrihfabu nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha hmasa bik ah van chim ka duh. Thawngpang kan theih kha nikhat nizan nazi pakhat le 20 hrawnghrang kha kan theih kha si. Khan a thaizing va kan thawngpang nan theih le cangka tein zan rianṭuanmi nih chun ah chun rianṭuanmi nih zan ah mah le nan i manh ning ṭem cio in tuchun ni tiang hi inn khat in nan kan chuah hnawh thlacamnak in siseh chaw le va in siseh a caan pek in siseh takhan kan thilrit nan kan hrawm kan ngaihchiatnak nan kan tuarpimi kan hmuh tikah hin nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Atu tan ni ngaihchiatnak kan tonmi hi chungkhar caah cun a hlei in a fak khun ko na tiin kan miphun dihlak nih hin nan kan tuarpi hna. Kan thilrit vialte hi nan kan chawng dih nan kan hrawmh dih ka ti kan hmuh tikah hin kan thilrit hi a zaang hringhran. Kanmah lawng nih rak tuar sih law atu atu tan hi kan tonmi thil hi tuar khawh ding khi si hnga lo. Nan kan tonmi kha nan thei dih cio ko hna le a lam kip in kan ngaihchiatnak kan thilrit a kan hrawmpitu hmun mah le pumpak cio in online chungin siseh vaurawng te hna cun GTRO hei ti bantuk pumpak cio tete zong an khan takhan an ti khawh tawk cio khan a lam kip in khan kan ngaihchiatnak kha an rak kan hrawmpi hna. Nan dihlak cungah han Khrihfabu zong kaa lawm tuk ti kha van chim ka duh. Cun a hleice ngaihthiam hal ka van in duhmi hna cu keimah hi susi ṭuanmi ka si tikah khan rian ka awp kho lo. Ka awp khawh lo tikah khan kan inn ah nan rak kan leng kai tik zongah khan ṭhiṭha zong in ka um lo, kaan chawnhbiak khawh hna lo tikah khan kha zong kha rak ka ngaithiam hram u. Kha rian kan awp khawh lo tikah khan a si timi kha ka lung ṭha lo tuk ka si hi rem lo tuk nain zeiti awk ṭha lo rak ka ngaithiam hram u ti kha van chim ka duh. Cun Ucung kong tlawmpal ti ka van chim ta lai. Ucung hi atu hi ani hi Baptist Khrihfa upa ṭuan lio cu amah mi si. Atu cun Ucung hi le atu Uthang Thang Ceu hi Thangkuk Uthang hi Khrihfa upa ṭuan lio cu amah mi an si. Zarhpini zingchiar te hi Sorry si. Anmah pahnih thawhlawm khawltu si an ti. Tikah hin annih zong Khrihfabu nan van bau tikah hin Chia tuk hringhran le Ucung hi kan nih Baptist Khrihfabu kan si ve le a konglam tlawmpal te ka van chim ta la. Ucung hi mi ṭha a si, mi nuam a si, nupi le fale a dawmi a si. Cun ṭuan thawh lei zong ah hin a fel taktak mi a si. Khi nu rian pa rian timi zong hi pakhat hmanh a thleidang lo. Tikhin a ummi paoh a ṭuanmi si. Zeitik hmanh ah hmaichiat zong an a um bal lomi si. Cun Baptist Khrihfabu kan um kan ka, ka theih ka te hin Ucung hi biakinn kam te ummi an si tikah hin Zingchiar te hi Sunday school kan kai ah siseh, mino khi ti bantuk kan cawlcangh zong ah hin siseh, hmunphiah ah put le biakinn pawngkam hi chiti a thenh peng. Mino khi mi inn kan i pumh zong ah hin a hlan ahcun mei a rak um lo tikah zeilo khi mei inn te khi mei inn te khi rak kan ken piak le khi tete in khin mino zong sin zong ah hin tikhin tha rak kan pek pengmi si. Khrihfabu ah a si khawh tuk tein zeitik poah ah rian a ṭuan zungzal mi si. Cun Ucung le usung hi nu le va zong hi i dawt cio a si ko hna na ti hin an ni awl hi zohchunh tlak zong an si. Zeitik hmanh ah ṭhen balmi an si lo. Zei thil an tuah hmanh ah hin lo an thlawh zong si le hawi he i thunh huaha lo khin an i thunh caan zong te cu um ko nain amah hual nupa te khi khi tete in a riakmi an si. Thingchek a herh zong si le ucung nih khan pa nih sei phur in thingchek te hna zong khi aa nautat lo. Kha tete in khan thing a chek ko. Cun usung zong nih hin pa rian a si ai tiah thinghlam hei ti bantuk te hna zong kha ucung kha a bawmh peng. Kha te kha bak khin khan aa zul khalmi an si. Mi khi he khin an um tuk lo ka ti lai cu ti khi a ummi an si tikah hin usung zong hi a tuar in a tuar kho bak lo. Aa ṭhen bal lomi an si tikah khin a ca hrangah a har tuk van chawnh zong hin chawnh awk a ṭha lo. Cucaah cun usung ca zong ah hin biatak tein thlacamnak in rak kan bawm i cun ucung hi Mary pa na van chim cang bantuk khan Mary pa ah hin ca hin a pa cem bantuk a si. Kanmah hawl kan i um zong ah hin anmah inn te ah takhan an harsat tuk bu tein khan caw zong rak kan thah piak anmah unau rual lak ah khan cun a nu um ti lo tikah khan Mary pa kha amah inn te ah khan puai zong kha ta khan tuah in an inn ah khan innka rak rak kan onh piak tu a si. A ca hrang a pa can bak a si cun. Atu tan ah hi te bantuk in ruah lo tukin thihfak tukin a van kan thih tak tikah hin keimah hrim hi ka ngaihchia tuk. A aw aan le a tuahsernak vialte hi ka mitthlam ah ka van soi dih tikah a aw aan le tuahsernak vialte hi video bantuk. Ka hmai a van i piah lengmang. Baptist nih gospel le khual kan naih zong ah hin hi tiah zeitik poah hmai a chuak hmasat cempi mi si. Bek phur a herh sile khual thla herh zong sile an bek te a pei piak hna le. Midang nih hin cun tampi kha an thei lai lo. Baptist an si hna lo pin tikah khan keimah ka khi Sunday school kan kai lio tein mino kan si lio tein keimah ka hmuh khawh tawk te kha midang nih an ka chimhmi zong si lo. Keimah nih ka hmuh khawh tawk te kha a konglam kha ka van chimmi si. Atu tan ah hi bantukin thihnak fak tuk a van ton tikah hin an inn lan lo te hmanh ah pal ta lo tein takhan but-ṭha te zong i i danh lo. Laimi nih kan sunsak tukmi kan Lai thuam te zong hruk lo. A rianṭuannak butchiami te le An rianṭuannak a chia cemmi an angki te he thlan hmun nih an van kal colh tikah lung a fak tuk hringhran. Asinain hi tluk kan ngaihchiat lio le kan thilrit lio ah lam kip in thlacamnak an siseh, hi bantuk in kan thilrit vialte nan kan tuarpi tikah hin nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan khuami dihlak zong kha atu ah hin mi cheu kha a kikan te ah khan an um ko, inn ah khan an um hna, mi cheu cu ramlak ah khan takhan an um rih hna caah khan thlacamnak an rak kan bawm u. Cun sizung ah a ummi, Aizawl i ummi minung pahnih te kha an dam an dam rih lo caah khan kha Aizawl i ummi caah khan thlacamnak an van kan bawm u. Caan rau lo te a damnak an hmuh khawh nakhnga ding caah ti kha van chim ka duh le a dang cu zei pa nih khan bom a tlak ning ṭukṭak zong kha van chim ṭhan te lai. Ka palh sual cu ka ngaithiam, biachim kha ka duh ning zong ka chim kho lo caah khan ka van i vaivuan dih. Nan dihlak cungah kaa lawm tuk hringhran. Siacun keimah tlawmpal tein caan ka van la ve lai. Ngaihchiatnak caan si ko natein hi bantukin caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi Pathian min thangṭhat si ko seh. Le kan nih khua hi ka hin mi tlawm te ummi kan si tikah hin keimah hna ka van dirnak a si ruang bik cu zeidah a si tiah cun hika hin an van chim cang bantukin Lian Ṭhu i a u a si, Bawi Ṭha Ceu i a pa si, Lian Kung Bik i a pu si. Cu tikah hin midang hlei kan um lo tikah khan keimah zong ka van dirnak a si. Cu cun hika hin uklalpa hna kha susi tuan kan van i chawn thiam lo. Cuti a si bantuk bik cung pa kha le dam pa lo tikah khan keimah ka van dir le atu lio ah hin kan caan zei kan ti lai, kan duh zong duh lo zongah chim a hauh caan le rel a hauh caan si ah khan keimah zong chim le holh rel kan thiam mai lo natein kan chim sualmi kan palh sualmi zong kan ruah thiam u law ka van chim ve ko lai timi kha zaangfah nawl hmasat ka van duh hna. A ruang cu tu lio hi hika hin kan um ko natein kan khuami Lai miphunpi nih nan kan ngaihchiatpi nan kan tuarpi mi Lai miphunpi nih tuar a si ko natein minung sinak in kan khua kan chuah kan semnak kan khua kan laihritannak a si ve tiki hi bantuk kan van ton tikah hin chimpit vansang taktak in kan lung a caw cio. Biachim awk hmanh kan thei lo. Atu hin kan theihmi hi a rualral in cun aa khat pah ding ngawt ko hna lai. Media chan a si bantukin nanmah cio zong nih nan theihmi tampi um lai, kanmah theihmi zong um lai. A tling zong keimah chimmi zong hi tampi a tling theng lai lo. Cun nanmah theihmi hna zong hi a tling deuhmi tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw a ruahpiak zia kan thiam u law a hlei khun in tuzan caan ah hi bantukin kanmah tlangkhua lawng nih tuar a si lo nate miphunpi nih tuarnak a si tiah chairman pa nih a chim bantukin miphunpi tuarnak kan hmuh ko natein nu le pa, u le pu le a simi ca cun a fak a fak khun hrimhrim, khuami si ca cun a fak khun hrimhrim. Khatu kha cu minung sinak in mah nih i denh ve lomi ka denh le mah nih i denhmi ka denh cu a hmiat lenh kha a khat lo ca kha annih ca cun a fak ko timi kha van chim ka duhmi si le atu ah hin kan khua hi hiti van chim ah hin 2021 February thla in Min Aung Hlaing nih hi bantukin ana van ting hnu in hin kan khua nih hin a voi thumnak hi bantukin ngaihchiatnak kan ton a si le a voi khatnak cem hi Thantlang peng zong ah hin Ṭihbual le Mualkhai khua karlak in i kahnak he ot hmasat cemmi si theimi tampi nan um lai August thla chung ah a si. Kha lio caan ah khan kan khua tlang tiang hi ralkap tampi an pha tikah khan kan khua um ngam loin voikhat cu kan khua pumpi le kiangkap Mualkai Ṭihbual tlang khua Tukhuang tum hrawnghrang vialte kha rak zaam viar a si. Voikhat zaam an zaam khan khan a van fun tom ṭhan a si tikah khan voikhat cu hnu ah cun tlang khualei ah biatak tein an hung kai ṭhan e tlangzar an van lonh ti si tikah khan zaam viar a si ṭhan tikah khan an zaamnak ah khan kanmah Baptist bu kan treasurer kan ṭuan cuahmah liomi hi an zaamnak ah motor nih denh le kha nunnak a liam ṭhan. Cu tlawmpal ah cun kan nau le kan ralkap chungin minung pahnih nih tlangzar kahnak khan nunnak an pek le cucu kan hnu zan i ka chim cang bantuk khan tlangkhua chungah voikhatnak kanmah theih chungah cun kan ton a fakmi ruak ruak hnih a ton a si. Cu hnu ah cun atu ten ah hin hi bantukin kan pasal ṭha hna mifim kan khua nih bochanmi lawngte kan ngeihmi hna minung paruk nih ruah lo tuk i nunnak an kan liamtak ah hin ngaih a chia hringhran. Global tlang khuapi kan ngaihchiat lawng si loin Lai miphunpi nih ngaihchiatnak he kan i lawm hringhran. A chim zia hmanh kan thiam lo cun hmun dang ka dang deuh ahcun kan pa le dang hna khi dirkamhtu le a ṭhawng a ṭha deuhmi hna umnak hmun khua le ram a si tikah khin tampi aa ning lai dah ka ti. Hika kan nih khuate zong ah hin ngakchia rual kanmah vial unau rual ka ummi papoh hi inn sarih kan si la aa tlai viarmi kan si u le nau viar kan si le a tuar zia kan thiam lo. Sihmanhsehlaw khi ka lei ah kanmah lei Khrihfabu siseh hika hin a hlei khun in CBCGR kan nu le kan pa kan pastor te nan cungah hin khumi aiawh in lawmhnak chim cawk lo kan nei. A ruang cu khi ka khin Mary pa inn ah an fonh tikah hin zarhkhat chung nan ṭhut nan to ning nan cawl nan cangh ning nan um to ning ka zoh tikah hin bochan awk nan tlak taktak, upat awk nan tlak. Nan cungah innchungkhar lei an i lawmh lawng si loin khuami hrimhrim kan i lawm tuk. A bikin an hmutu hna lan theitu hna kan si tikah hin lawmhnak chim cawk lo kan nei. A bikin a tuartu innchungkhar an si ko natein hika ummi nih khuami nih kan hmuh hna tikah hin kan thilrit a zaang, kan i lawm. Kan ngaihchiat tuk lio, kan puicimh kan vansan lio a si ko natein kan in hmuhnak hna nan kan hnemhnak thawng nih hin tampi zei kan talai kan thilrit a zaang. khuaruah awk kan hngal lo, khuaruah awk kan thei lo, zeitindah kan ṭhut kan cawl lai, kan cangh lai kan ti lio hmanh ah nanmah nih he chet tiah herhmi paoh nan tawlrel hna, nan zohkhenh hna. Khuami nih lungrethei vansang in um hau lo tein Khrihfabu nih khi ka lei ah nan zohkhenhnak hna nan Khrihfabu kan hmuh tikah hin kan i lawm tuk hringhran. Kanmah nih cun zeitin hmanh kan cham kho hna lai lo. Hi bantuk tein Khrihfabu chung nan ṭhithruainak seh hmailei caan zongah Bawipa nih lam hruai hna seh timi kha a pakhatnak ah nan Khrihfabu cungah lawmhnak bia van chim hmasa ka duh. Cu khawh in cun van chim ṭhan ka duh ding ka duhmi cu atu an chim cang na bantukin atu ten nih a kan kaltakmi hna chungah hin Pu Ral Liap hi kum 80 ral kai a si. Le kan tlang hin nan tam pah ve ca te hin ani cu tampi theimi nan um lai. Au ṭha zong hi ṭham li ṭham nga caan sau papi a kan ṭuan piakmi a si. Tlangkhua nih kan i neihmi pafim pabochanmi a si. Cucu an pu bik ah a kan liam takmi si le atu hi aa tlaimi viar an si. Cu kawn cun cu a kan liam takmi i a fanu a fanu pasal Thang Ceu le cu Thang Ceu i a fapa pasal cu an i tel ve. Cu i ka ngaih a chia tukmi pakhat te cu zeidah a si tiah cun Thang Ceu i a pa a thi, a pasal a thi, a fapa nupi a thi, a fapa hi fak cem aa hliammi a si rih. Cu i ṭah hla a lawhmi cu anih kha ngahring an dawi ti si le ṭah hla a lawhmi a bia cu zeidah a si ti si ahcun a hong tlung bak han lak awk ṭhalo an ti, a tom bak ve an ti nain minung sinak tom zong cu hau ve tikah khan a ngaihchiat tuk lio cu nan a hoi hlan cem i a ṭah khomi cu Min Aung Hlan, Min Aung Hlan hi bantukin Kawlram pumpi uk le pen na duhmi hi Kawlram pumpi le pen lawng hmanh si loin kanmah chung hrimhrim pei cu hnih na kan duh hi tiah ṭah hlah lo an ti. Cu nih cun ka lung tampi ah ci ka ngaihchiatnak kha tam tuk a ka zualter. Aw, sualnak nei lomi innchungkhar, aa dawmi innchungkhar tiang ci a hmittertu zeitluk in thla an nih nih khin an rak tuar timi khi ka ruah tikah hin kei zong ka lung a fak tuk. Cucu cu vialte cu tlangkhua nih kan tuarnak si ko natein atu ka chim na cang bantukin Lai miphun Lai miphun a simi paohpaoh Lai hret Lai a simi paohpaoh nih kan tonmi dothlennak ah hin a tuar lomi um lo, a tuar hmasa le tuar hmadung kan si, hmai le caan zong ah a tuar kho kan si. Cu chungah cun tlangkhua nan kan dawtnak hmunkip ka kit ummi nih Vaurawng zong nih zan thum tiang ṭhutpinak an kan tuah GTR un si. Khrihfabu kip nih si nan thlacamnak hi kan ca hin a thlum hringhran, a sunglawi hringhran, kan i hnemhnak a si. Cu lawng si loin atu hi kan khua a chene cu kha bantuk dirhmun an dir tikah khan ahohmanh inn le lo a fuk ngammi cu pacak dikcak lo vei deuh kha rawl a chummi kha an si le kha tikah ramtang ah hmunkip ka kip ah an zam tikah nu le fa zong an zamnak aa khat lo, pa le fa zong a zam khatnak aa khat lo mi tampi an um le tuchun ni tiang hmun khat ah funtom in zeitin thla kan um timi an i thei kho lo. Tlangkhua hi inn za le inn 80 le inn hnih kan si. Minung in lu uzi in 835 an si. Cu chungah cun aa thei kho lomi hi tampi an um. Khuanu khuapa nih kan retheihnak kan chawn, ṭihbual, mualkai, tukhuang tum, thinghual, tahtlang tiah he chet a zammi zong cu an um ve. Sinatein thingtam le ramtang ah atu hi an um lio a si. Nan thlacam bawmh kan herh. Ngaihchiah chawva ti cawk lo nan kan hnemh cang, nan kan bawmh rih ko nain hi hnu pin lei zong ah cu vialte minung inn le lo ṭha te zong nan hlam khawh ṭhan nakhnga thlacamnak in bawmh kan herh, dirkamh kan herh rih ko timi zong kha van chim ka duh. Cun cun a hleikhun an van chim na cha bantukin kan khua tuchun ni te hna hin Pathian ni a si ve. Tuchun ah khan pumhnak cu TABC na van tuahpi hna le khuachung zong ah an i pum ngam lo, ramtang te ah dawttang pa lung timi thingtang ah khan an i pum le cu te bak ah cun hiti van zoh hna hin video clip tlawmpal te an thlahmi hin serem tein hin kan ruah thur susul hnga maw, a tomi hin um rua lo ka ti. Cuticun an um tikah hin zaangfak le khuaruah tamai an si. Sihmanhsehlaw kan biak Pathian, a nungmi Pathian a biami kan si caah a nungmi Pathian nih a zoh sawh hna le anmah zong cu caan rauh hlan ah zeiti tal in cun i siamramhnak um ko lai. Cuticun an ṭhut an dir ning si tikah hin nan thlacamnak kan bawmh kan herh ko. Cu lawng hmanh si loin kan khua chungah pastor pakua kan neih hna le kan nih Khrihfabu bang cu atu van chim na cam Baptist Khrihfabu na tu ya kan kal takmi minung panga bak si. Reverend Phir Tling le Reverend Hnem Chin bang cu olok song le lungre bak an um. Minung ruak nga vi ding le vei ding an i timh tuah lio hmanh ahcun zeiti hmanh in i fimtawl khawh si lo kha ti dirhmun an dir tikah hin thlacam bawmh kan herh taktak ko timi zong van chim ka duh. Cu lawng si loin atu ah hin hliam a tuarmi hi an dihlak ah a din he a fak he cun minung pahra an si le midang hi cu Pathian zaangfahnak in ṭhat lei an panh ciahmah, dam lei an panh ciahmah ko. Sihmanhsehlaw minung pahnih hi fak ngai nan zualmi an si. Atu an van chim cang bantuk khan Aizawl sizung lei hmanh ah hin lungrethei ngaingai in kan ṭhut kan to lio a si. Cu pahnih ca zong ah cun biatak tein thlacam bawmh kan herh. Dirkampi kan herh ko rih timi kha zong kha van chim ka duhmi si. Cun a hleikhun in atu ah kan chim cang lamon tukin kan theihmi thawngpang ha theih vir ko natein bom a tlak ni cang kha tlawmpal tein nan sinah chim ka van duhmi cu bia theih ning a fiang lo viar lo ca khan a voi khatnak cemi bom a tlak hi 11 le minute 45 si an ti. Khi ka i minung an van i fim tawl lio ah khan a dai cang rua lai ti i hawl i an dihlak i ruak an chiah hna lio i an i buaipi lio ah khan vanlawng kha a hong kir nolh tikah khan kan sianginn vialte le kan sizung vialte kha a hon nolh nolh bang lo in khan hon nolh nolh tikah khan hon thlak nolh tikah khan atu hi siang zong kai kho lo kan ngakchia hna i atu i kan siangngakchia pawl zong hi an dam ko an him ko na tein zei kan talai minung sinak khan an thinphang an thlalaunak ah khan tampi hi chawt awk hmanh an ṭha hna lo an ti. Cu dirhmun kan dir tikah hin hika hin Khrihfabu nu le pa pastor hna nan thlacamnak bawmh kan herh ko, nan dirpinak kan herh ko. Nanmah thawng cu hlan ah nan kan ngaihchiatpi, nan kan dirpi, nan kan hnemh, nan kan zohkhenhnak cungah kan i lawm tuk hringhran. Sihmanhsehlaw a hleikhun in caan rauh hlan ah cu vialte minung kan i hunmi hna zong cu lungretheihnak vansannak chung an luat khawh nakhnga le atu lio ahcun vanlawng zong nih cun a hel lengmang hna tikah hin lungrethei vansang taktak an um tikah hin pakhat cio nih thlacamnak in rak kan philh hrimhrim hlah u. Kan i lawm tuk. Tuzan caan ah kan nih tlang khua nih hin nan tuah nan sernak hi Lai miphunpi nih nan tuah nan sernak siseh kan a hlei khun in CBCGR nih nan tuah sernak hi kan in cham kho hrimhrim hna lai lo. Kan nih tlang khua hi ka hin kan rapit ah nan kan theih viar mi si derphe chia pam pe chia tiah khoika hmanh ah chiat ni ṭhat ni ah a chuak kho bel zong kan si lo. Cun cun a hlei khun hi ka ah nan topi mi hna lian ṭhu te chung zong hi aa hlawh tuk in aa pat tuk mi zong an sai lo. Sihmanhsehlaw nan ṭhut nan to ding nan Khrihfabu nih kan hmuh tikah hin kan i lawm taktak. Anmah chung an i lawmh lawng si loin khuami hrimhrim kan i lawm tuk. Nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei ko. Kan chim hmasa bantukin biachim holh rel zong a thiammi kan si lo. Kan chimmi zong kha aa nonnokmi tampi um lai, kan i palh sualnak zong tampi um lai. Cu ahcun a ruahpiak zia kan thiam law bawi ṭha pa kong tu kha cu kei nih khan tampi ka van chim te lo. An chim cang bantuk Khrihfabu nih bochanmi khua nih bochanmi an si viar kha haka hin tampi an chim cang ko caah khan kan i lawm tuk. Tuzan caan zong a hleikhun in ṭhutpinak zan zan hnu ah hika hin hika lei ah nan van nolh nolh a zan chiar nan i nolh mi kan cung kan hmuh tik i caan nan pek mi le nan kan dawtnak, kan mitthli nan kan hnawtnak, kan lungretheihnak nan kan tuarpi mi vialte hi kan i lawm tuk. Nan dihlak cungah Bawipa tu nih thluachuahnak in pe ko hna seh timi khan chia ka bia ka donghter. Tampi ka lawm. Tuzan hika hmun chung hika hmun ah lawmnak le Pathian thangṭhat sawsawh si loin a ngan tuk hringhranmi minung nih kan tawnmi ngaihchiatnak le lungfahnak, thinlung kuainak caan ah hika aa hrawm khomi hmun a rami siseh, online zong kan zohmi kan Bawipa Jesuh Khrih sin a rami daihnak nan zapi sin um ko seh. Atutan kan tonmi thil hi a mak ngai, a mak ti tikah khin atu nan vun chimmi kha si, kan theih ciomi kha si. Ngaihchia taktak khi si. Le keimah pumpak zong Cun hi ni kha thawngpang kan thei i zanlei zan ah khan Mary pa te hna khan amah voi ṭha te zong khan an rak i fonh i tlawmpal te khi ka va leng kho hna i pumpak rian herh meeting kai duh ah khan Indiana ah ka va kal i zahan lawnglawng kha ka tlung kho ve. An sin zong ka phan kho ti lo. Cun khatlei zong ah pumpak zong nawlpat ka vun in duhmi hna cu zahan zan kha MCBC ah ṭhutpinak caan ṭha tein hmaan a si na te khan kei ka rak chuak kho lo. Le siabawi he khan meeting kan kai i kan pahnih khan kan ceih tuk i ani kha zan ah caan ngei ding si tikah khan kha nangmah tu hi motor cungah it law keimah nih motor ka mong lai le kai pum lai lo kei tu zan tiah amah kha khawn kai hal i motor chungah ka nazi pahnih chung kha a vun i hngilh ve mi fanau. Ma cun kei zong kha ka mit kha ku tuk, ka mit kut tuk bu khan motor ka rak mong i van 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 ṭha dah amang nih a rak kan zul i Indiana khan amah nih khan bia kha vun ka ruah lengmang i ma khan ka mit te khi au khin ka au khua maw caan ah khin e tin ka hnawt i matete cun zan paruk zanlei paruk ah khan hika kan rak phan i siabawi kha cu ti hmanh a khon man lai ka zum lo. Mata khan dair kan biak rak kai selo ka dawter le kei zong ka zahan kha ka vun bau i kha kha hika chungkhar zong kha pumpak zong in ngaihthiam ka vun in hal hna. Tutan kan tonmi hi meeting kan tuahnak zong ah kan ceih lengmang. Kan pa biakku pa Reverend Thawng Ling Mual Hlun zong cu meeting kha ni thum chung kan kan ṭhu ṭi hna i Voikhat kan theimi cu minung kha a thimi kha cu a va, a va thimi kha an va sian va fiang le minung paruk hma an pu timi khi kan rak theih ning khi si. Le zahan zan lei ah khan pasarih an si ee ti khan a kan chimh. Zeticun ramlak ah khan an i ṭhenṭhek dih i maka kha pakhat le pakhat zong an i chawn kho hna lo i mah pin zong ah hin hma pu mi chap hna sala thei lo si ee an i hmu kho diri lo ti kha a kan chimh le atu zan kha pahra ti khan an vun ti tikah khan hi pin zong ah hin hma pu mi zong um rih hna sala thei lo ramlak ah khan an vai vun he an vai ṭhenṭhek dih tikah khan cucaah cun atu i Pu Sui Cung i a nau le siseh, a fale siseh, a nupi siseh, cun a dang a thimi vialte i an chungkhat an unau vialte siseh, hma pumi vialte siseh, cun tlangkhuami vialte an ca zong ah hin atu zan can ah hin thla kan cam lai timi kha anmah an vun cahmi cungin kan sawm hna. Ngakchia tete, na can tete cun bawm a tlakmi zong cu an chim nan theih cio bantuk siang hmai te si tikah ngakchia tete sianginn kainak i khate bawm vun tlak tikah khan thinphan le lau diahmah in an um hna lai. Cu vialte an ca zong ah cun thla kan cam lai timi kha pumpak zong in ka vun in chap ka vun in sawm duh hna. I Tu i Jenny pa nih a donghnak lei vun chimmi kong ah pakhat vun char chih ka duh ve mi cu Abel kha Kain nih a rak thah lio ah khan Pathian nih Kain kha rak chawnh i na naupa Abel a thisen nih a ka auh ti khan a rak ti i Mah cucun Pathian nih Kain cungah khan dantatnak a tuah timi kha Baibal ah kan hmuh. Kan Kawlram pumpi ah siseh, kan Laitlang hmun zakip ah siseh, hmun, hmun tampi ah siseh, atutan hrimhrim tlangkhua khua ah Hitihin hi bantuk thil a can tikah hin innchungkhur khar ah bochanmi, khua Khrihfabu nih bochanmi le khua le ram nih bochanmi kan pa le minung tampi hi ti thah le non bak an tawn tikah hin an thisen hi vancung a phan ko lai timi hi keimah nih ka zumh. Hi an thisen hi Pathian a theih ko lai. Pathian na khua a kal hrimhrim lai, Pathian a thei hrimhrim lai i hi ngaihchiatnak le kan ṭaihramnak vialte hi kan miphun damnak le kan ram a daihnak le kan ram a luatnak ah Pathian nih a kan serpiak te hrimhrim ko lai timi zong hi atutan thil kan tonmi hin ka ngaih a chiatmi le ka lung a fahmi le ka thin a hunmi pin lei ah khin ruahchannak te khi a vun ka pek ṭhan. Cucaah cun atu zan kai rami ṭhumi vialte siseh, vawleicung hmunkip ummi tlangkhua khuami vialte siseh, a hleice in thi lo tongmi chungkhar vialte nan ngaihchiatnak hi CBCCR nih kan in tuarpi hna. Lai miphun nih kan in theihpi hna timi hi atu zan ah vun nawl ṭhan ka duh. Atu zarkhat chung hiti ngaihchia le lungkuai kan um caan zongah chungkhar ngaihchiatnak a tongmi chungkhar lenkainak in siseh an herbau ka zawn tete zongah zeitimaw thil va tuah piak ti bantuk siseh cun mah le umhmun cio in thlacamnak in a rak bawmchantu cun atu zan zong ah hiti hin caan kan hi ca caan hman a rami vialte le hika caan kan hman piaktu kan kan pastor le kan pa le vialte kan mino siseh nan zapi cung zong ah hin CBCCR min in lawmbia ka chim. Cun MCBC kan hawi le a dang lawng atu zan ah hi a ra khomi vialte khika lei kha atu zan hi meeting khi zeimaw ti awk ṭhalo an ngeih ti awk ṭhalo an ngeih ca khan upa zong khan rak ra kho lo i kan i theithiam i cun a ra khomi vialte nan cung zong ah kan kan i lawm. Atu zan i kan thil tuahmi vialte thlacam tu kan campiak bantukin hla kan sak hla in Pathian kan thangṭhatnak le kan i hnemhnak le thla kan camnak le kan pastor nih Pathian bia in thazaang kan pek hnga ding vialte zong hi hika rami vialte le theimi vialte le hleice in ngaihchiatnak a tongmi chungkhar vialte nan caah Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh tiah ka bia ka donghter. Si lo si le chungkhar lei nih thlacam an cahmi siseh, cun tunai i kan chairman nih a van chim bantuk khan tlangkhua kan fa kan nau le ca hrim zong ah siseh, cun ai hliammi hna ca zong ah siseh, kan zapi tein thla kan cam hna lai i a hlei in ka hin Mary nu le pa si hna seh, cun ka hin lo ca zong ah thla kan cam hna lai. Pakhat te van peh ta ka van duhmi cu thlacam hlan te ah tlawmpal tein van peh ta ka duhmi cu ka ngaih a chia ngai nak te van chim ka duhmi cu Mary pa hi nih a Facebook i van tar bak ah khan Facebook ah ka van hmuh le ka u he ka hmet tein a ka cawmtu si a ka zohkhenhtu kai bochanmi si ngakṭah ka si ruangah a ti bak khan duk te khan ka ṭap colh. Zeicahtiah keimah hi mah an tuk bo i a ṭhang ve mi ka rak si ve tikah khin le nan ngaihchiatnak hi tuan deuh i bia ka chim biahmaiṭhi ka rak chim bantuk khan midang ka dang ahcun ngaihchiatnak kan tong ko natein tutan i chungkhar nih nan tonmi ngaihchiatnak hi ka dang i kan theihmi bantuk si loin mi thinlung ah a fak hringhran ko dong aw, kan ngaihchia tuk hringhran ve ko, kan miphun ning pin to kan ngaihchiat ti kha ka chim duhmi kha si, ka ngaihchiatnak te ka langhter duhnak kha si. Chungkhar lei nan ngaihchiatnak kha miphun aiawh ngaihchiatnak ti duhnak kha si loin miphun hrim nih chungkhar nan ngaihchiatnak kan ngaihchia tukmi si ti kha tlangkhua nih nan tonmi hi kan miphun nih kan ngaihchia tuk, kan lungfak, kan tuar kho hrim lo ti kha biahmaiṭhi ka chim bantuk khan ke chairman tlaih ka van thiam lo tuk tikah khan a ruah zia kha ka thiam pah lo, biachim kai palh pah rua tiah ka ruah le zaangfahnak tein si lo si le kan zapi tein kan dir hna lai i chungkhar thlacam cahmi vialte kha kan cam hna lai i cun a donghnak amen kha keimah amen peknak hin kan i hrawm ti hna lai. Hallelujah, hallelujah, ka Pa, na min thangṭhat ko seh. Sunparnak lianngannak vialte nangmah ta si ko seh. Ka Pa, nangmah si in dah ti dah lo hin cun hnangamnak, daihnak taktak hi kan hmu kho lo i nangmah si in dah ti dah lo hin cun ka Pa, Zeihmanh hi ka Pa kan tuah khawhmi a um lo. Nangmah kan i bochan, nangmah cu kan ṭhawnnak na si. Nangmah cu kan teinak na si i nangmah cu kan daihnak bawi na si. Ka Pa, tuzan lei ah hin holh in chim khawh lomi, bia le hmur le ka i chim khawh lomi ngaihchiatnak, lungfahnak, tuar innak ka Pa, kan miphun chung in si. Ka pa, aw tlangkhua, ka pa unau vialte hna, ka pa nih an ton cuahmahmi kong ah hin ka pa kanmah nih ka pa zeihmanh kan chim khawhmi um lo, kan tuah khawhmi um lo. Ka biakmi ka Pathian ka pa nangmah sin dah ti dah lo cun ka pa bochan ding zeihmanh hi ka pa a um lo. Nangmah sinah ka pa thla kan cam lai i ko kan Bawipa Jesuh Khrih nangmah sinah ka pa kan harnak hi kan chim lai i Bawipa nangmah nih na hngalh ko, na kan theihpi ko, nangmah hrimhrim nih na kan umpi ko ti hi ka pa aw kan i ruahchanmi cu si ko. Tuzan ah hin ka biakmi ka Pathian ka pa hi ka hmun i a rami vialte hna nih aw kan unau hna caah ka pa aw zeihmanh kan tuah khawhmi um lo i ka biakmi ka Pathian ka pa ka Mary nu le pa caah ka pa zeihmanh ka pa kan tuah khawhmi um lo. Khrih ah pumkhat kan sinak, aw thlarau ah ka pa nangmah ah ai khatmi kan sinak kha ka pa kan i hrawm hi a si ko. Ka biakmi ka Pathian ka pa kan hmurka in kan chimmi siseh, ka biakmi ka Pathian ka pa hla in kan i hlemnak siseh, thawngṭha in kan i hlemnak siseh ka pa, aw nangmah tu nih ka pa thluachuahnak kan pek piak law ka biakmi ka Pathian ka pa hi ngaihchiatnak in tuarnak ca ding ah hin ka biakmi Pathian ka pa nangmah sinah rami daihnak kan herh ko, na thluachuah kan i hal si. Ka biakmi ka Pathian ka pa Mary pa zong ka pa nangmah nih van umpi. Ka biakmi Pathian ka pa u nih ka pa a liam tak tikah ka pa aw minung sinak ca a celh hrim lai lo. Ka biakmi ka Pathian ka pa an sining le an tuanbia le ka pa an sining vialte ka pa a ruah tikah ka pa a celh hrim lai lo sihmanhsehlaw khi lio caan ah hin Oh, na khamtu Bawipa keimah pei ka um ko cu. Keimah sinin teinak na hmuh hrim lai tiah bia na kan kamh bantuk in ka pa hi na salpa Mary pa cung zong ah nangmah nih thluachuahnak van pe ko. Ka biakmi ka Pathian ka pa cu lawng si lo ka pa. Oh, ka pa kan liam takmi ka pa. Oh, kan pa pu sui cung i ka pa innchung nu siseh. Tantakmi ka pa a fale vialte hna zong ka pa Jesuh Khrih na min in thla ka campiak hna. Ka biakmi ka Pathian ka pa nangmah nih lam van hruai na le van umpi ko hna. Ka pa tuar awk ah har tuk hringhran. Ka biakmi ka Pathian ka pa kan miphun sinak in ka pa na kan pek chihmi kan nunphung ning tein ka pa ruak hmanh ka pa i hum khawh lo le ka biakmi ka Pathian ka pa ruak hmanh i zohkhenh kho lo in ka pa hi ka pa ngaihchiatnak ka pa hmur le kai ka pa chim khawh lomi ka pa ngaihchiatnak an ton tikah hin ka pa nangmah nih ka pa van hnem hram ko na ti an ca thla ka cam si ka pa kaltak mi ei chungnu zong ka pa nangmah nih tuar khawhnak van pe ṭhan rih ko hi hmun i ka pa thla kan campiak ka biakmi ka Pathian ka pa a innchungnu hrim ka pa nangmah tu nih ka pa van hnem ko tiah na sinah thla ka rak cam si a fale vialte hna ka pa nangmah nih van hnem hna atu le hna nangmah nih van hnem hna ka pa oh ka pa nangmah lei a kar an hlan chinnak tu cu as ko seh thluachuahnak van pe ko hna Ka pa hi ngaihchiatnak in tuar khawhnak ṭhawnnak cu nangmah sin in ka pa oh kan hmuhter ko tiah na zaangfahnak kan nawl. Cu lawng cu si lo ka biakmi ka Pathian ka pa lai lei ka pa tlang ka khuami hna nih ka biakmi ka Pathian ka pa oh inn hmanh hlum ngam lo in ka pa oh ngaihchiatnak ah ka pa hi tluk harnak an ton cuahmah lio ah i hnemhnak caan hmanh nei lo in ka pa mun kip ka kip ah ramtang ah ka pa an tli an zam cuahmah lio ti thawng kan theih tikah lung a fak tuk hringhran. Ka pa, nangmah tu nih van hnem hna law tlang khua khuami hna hi ka pa. Nangmah nih ka biakmi Pathian ka pa, lam van hruai hram ko hna. Atu bantuk in ka pa ngaihchiatnak harnak fak an ton ti nak hnga lo ka pa. Oh ka pa, an ral kan ral cung zong ka pa nangmah nih van khamh hram ko na tiah an ca thla ka cam. Ka pa cu lawng si lo atu lio ka pa hliamhma pumi hna dam lo ngai in ka pa oh sizung a ummi an um ti thawng kan theih tikah ka pa zeihmanh kan bawmh khawhmi hna um lo nangmah nih ka pa na sinah thla kan cam i na sinah ka pa bawmh kan i hal ko hliam a tuar cuahmah mi lo mi hna zong ka pa damnak tlamtling an hmuh khawhnak kha thla kan cam piak hna nangmah nih ka pa lam van hruai hna le van umpi ko hna an caah thla ka cam ka pa hi ka pa tlangkhua i kan tonmi harnak hi ka biakmi ka Pathian ka pa nangmah nih ka pa na kan theihpiak ko nangmah nih ka pa na kan hmuhpiak ko nangmah sinah ka pa thla kan rak cam i ka pa kan nih auhnak cu na kan hngalhpiak ko caah ka pa kan i lawm tuk hringhran ka pa khuazei hmanh ah ka pa kar hlei lamh ding kan nei ti lo i khuazei hmanh ah ka pa kalnak kan nei ti lo i khuazei hmanh ah ka pa i hnemhnak dang um ti lo nangmah sin dah ti dah lo hin cun ka pa oh ka pa na salpa Paul nih cun Khrih nih a ka pekmi ṭhawnnak thawng in zei thil pawl ka cung a tlung hmanh seh ka tei khawh ko lai a ti bantuk cu ka pa ṭhawnnak cu ka pa pumpak cio kan nun ah siseh chungkhar hna ka pa an nun ah siseh ka biakmi ka Pathian ka pa khuami hna an nunnak siseh na ṭhawnnak cu ka pa na thluachuah cu ka pa an cungah tlunter law nangmah nih van umpi hna law tei khawhnak an neih khawhnak ka thla ka campiak hna si tuzan ah ka biakmi ka Pathian ka pa na sinah thla kan camnak siseh ka biakmi Pathian ka pa hla ka pa in ka pa oh nangmah kan i thangṭhatnak kan i hnemhnak ah siseh thawngṭha in ka pa kan i hnemhnak le ka pa nangmah kan i thangṭhatnak ah siseh nangmah tu nih ka pa thluachuahnak kan pek piak law ka biakmi ka Pathian ka pa tuzan kan tuahsernak vialte hi ka pa nangmah tu nih ka pa oh chungkhar caah miphun caah thluachuahnak kan pek piak law hnemhnak ca dingah ka pa nangmah tu nih ka pa thiang thlarau in kan umpi ko tiah kan i sawm oh kan caan vialte nangmah kut cungah kan i ap ka pa kan chim sualmi um lai ka pa kan pelh sualmi um lai ha kau tuk in ka pa kan chim sualmi zong um ko lai kan ka pa nangmah tu nih kan ngaithiam law kan ngaihchiatnak kan lungfahnak tu i ka pa na thlarau in kan hnem hram ko tiin na fapa Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Tutan kan tuarmi he pehtlai in siseh, keimah zong hlan he a lo lomi lungthin ah siseh, ka ruahnak ah siseh tampi tuzan cu a ka ruahter i ka lung zong fak ngaingai. Hi vawleicung a si caah a kan cawnpiakmi ṭhiamṭhiam Baibal nih hi vawlei cu duhtlin lonak si. Zeihmanh hi vanram a si lo tikah cun Satan pennak chungah a um ti le Peter nih amah nih control a tuah rihmi si caah vawlei nun chung paoh cu ngaihchiatnak, lungfahnak, ṭah ai hramnak le thinhannak le fahnak lawng te nih a kan kulh peng ding kha si peng. Cucu nihin zong ah kan tuarmi a si. Kan unau tampi zong hi vawleicung mi zong kha tuar peng a si nihin tiang. Le cucu nihin zongah Khrihfabu chungin simi Mary pa a u, Manṭhai a pa, an chungkhat vialte hi bantuk in an van tuar tikah Khrihfabu in ngaihchiatnak lianpi kan nei ve ko kan ruah in a fak tuk hringhran. Sihmanhsehlaw kannih cu pum cu a that ko nain thlarau that kho lomi Jesuh nih cucu Pathian a ti caah pum cu leidip i sermi si caah leidip in a kir lai ti. Sihmanhsehlaw thlarau cungah nawl a neitu cu amah lawnglawng seh nunnak a pe khotu Pathian ah nan pa nan u cu an um caah cu nih cun tuzan kan in hnemh khawhnak cu si. Ralkap nih ralhrang nih cun pum cu a thah nain thlarau ah nawl a neih kho hna lo. Pum taksa thinlung thlarau in sermi kan si le cu pathum in cu Pathian nih cu pum cu leidip in a ser i leidip ah kir lai sihmanhsehlaw nan u nan pa cu Jesuh a conak in khamh a si caah a thlarau cu a petu pa thlarau a timhpiakmi paradai ah a um i nin ah cun a kan thah nain Pum cu an thah nain zungzal nunnak timi thlarau tak cu pakhat hmanh tuah khawhnak an nei lo. Cucu ni ah a ka cawnpiakmi cu si Pathian nih ka ṭhut lio. Cucaah tuzan zong cu ṭhiamṭhiam in kan sung lo, kan sung lo. Pathian mithmuh ah teitu kan si. Thihnak teitu kan si. A fale te kan si. Amah hrimhrim a tei. Tuzan zong nihin ah hin teitu kan sinak kan langhtermi a si. A teinak kan i hrawmmi a si. Zungzal nunnak a kan petu Jesuh Khrih kan i hrawmnak ka si. Cucu a thil ti khawhnak ṭhawnnak tuzan zong kan i hnemh khawhnak cu a si. Jesuh Khrih nih a chiahtakmi daihnak kan chiahtak hna ka pa sinah kal lai daihnak kan chiah ta la timi nan innchungkhar ngaihchiami chungkhar cungah a thar in tlung ko seh. Hnemtu ka pa sinah ka kai lai i a dang hnemtu ka van thlah lai i an hnemh hna lai timi Thiang Thlarau nan cungah hnemtu ṭha cem a sinak kha nan nei an kaltak hna lo. A zungzal in nan sinah ka um lai tiah Bawipa nih biakamnak ka rak pek bantukin nan innchungkhar cungah a thar in tlung ko seh. Cu lawnglawng kan tuah khawhmi a si. Thla kan in campiak khawhmi hna a si. Pathian zong nih an umpi hna. Bawipa Thiang Thlarau nih an hnemh hna. Nin zong nan tuar khawh chin lengmang ko lai. Bawipa thawng an si. Cu lawng nihin ah kan in hnemh khawhmi hna kanmah nih cun a si i cucu chim ka van duhmi cu a si. Khrihfabu zong in nan in tuarnak vialte kan van i hrawm ko. Tinah ngaihchiatnak vialte kan i hrawm ve ko, kan kekkuai cio dih ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih ni ni khat cu kan chimcha in nan u nan pa thisen nih kan Lai miphun tampi caah bia chimtu le a thlengtu ah cang te lai. Cucu chim an si te lai. Ni ni khat cu thlen a si te lai. Kawlram zong cu ai thleng te lai caah biaphuan a si te lai, biachim a si te lai. Nan u nan pa hi nena chim ca a si te lai. Anmah thisen i tampi bia chim ca chim an si te lai. Anmah thawngin tampi kan Lairam zong tampi bia chimnak tampi a kalpitu an si. I cucu nihin ah khuaruahhar in Pathian nih an thisen he pehtlai in siseh rian a ṭuan te la ti hi kan ruahchanmi a si ko timi te kha chim ka van duh ṭhan. Vawlei cungah thih timi cu mah duh bantuk in thih si lo caah micheu nih thih ning a phunphun in kan chim tawn. Thihnak cu hi vawlei ah kan theih bantukin mah duh in thih cu a rak si bal lo. Hi vawlei cu duh tin lonak si caah vawlei cungah kan thih ning a phunphun a um, tlanglawng a um, vanlawng a um, ihnak in dai te tho ti lo i thih hi a duh cemmi si dawh kan si dih. In tuar lo tein ihnak te thawh ti lo i zing ah thih lanh hi a duhmi biahalnak zongah zeitin la thih na duh tiah culawng te a chimmi kan si zapi cu. Asinain kan duh bantuk a rak si lo. Cucu vulei a rak si. Mi cheu kan thih ning a phunphun a um. Sihmanhsehlaw tuzan ah chim ṭhan ka van duhmi thih ning phun ah hin a fak tukmi thihnak phun cu tu nihin ah kan tuarmi thihnak a rak si. Fak tukmi a rak si. Vawlei cungah kan theih bantukin civil war timi hi vawlei cungah kan theih bantukin ram chung i raltuknak ah a chuahpimi cu zeihmanh silo rawhnak le thihnak lawng te kha rak si ko. Kan Kawlram zong cu ṭhiamṭhiam a van si caah cun thih le bawh lawng tein a um dih cang. Zeitin la a van kah te la le a hrawh te la ti lawng te raltuk ai thok in cun pirun sut ah te cu ruah ciami a rak si. Cucu nihin ah a phan cuahmah mi kan dirhmun cu a rak si. UN zong cu ṭhiamṭhiam civil war le tingruk le thong 20 an rak thi ve ko. Nihin ah thong khat le kum thong nih le kum 20 le kum khat in nihin tiang zong ah khan UN le ACLED nih a thimi cazin he pehtlai an chuahpimi zongah thong 75 in thong 89,200 hi an si lai timi he pehtlai in phuannak an nei. Hi vawlei cung i tahfung in an tahmi hna kum thong deuh le kum 20 le kum li 25 i raltuknak ah vawlei cung i an zoh i kan Kawlram zong kha an van cuan tikah cu zat cu kan si tiah UN le ACLED nih an van chuahpimi a si. Minung ting thum reng lo 3 million minung displace si in an um. Ram chungah inn lo kaltak in a zammi ai dormi hi 3 million ting 30 an si tiah an chim. Cu ahcun sualnak zeihmanh a nei lomi mipi a thimi hi thongruknak tam deuh in si an si ti si. Ralkap a thong thong an thi, hriamtlai phu a simi le nina CDF kan timi pawl zong tampi an thi. Cucu nihin ah Kawlram kan tuarmi cu a van si. A tumi hna, a dohmi hna, ralhrang a dohmi hna, combatant timi le civil he pehtlai a thimi dihlak hi thong 80 le thong 9,200 hi cung deuh hi si dawh a si tiah report nak cu a um a ti. Mipi a thimi a pehtlai in kum thong le kum 20 le kum li December i pehtlai in siseh, AAPP timi thong he pehtlai in siseh, nainganyi a tlami pawl zohkhenhtu hna nih an chim ning ahcun 687 hi civilian kill mipi an thi e tiah an chim. Cucu a si. Inn lo kaltak in a zammi tampi an um i over 3 million tingthum reng lo inn lo an chuah tak display internal display IDPS kan timi pawl kha si. Cucu 3 million reng lo an si. More than refugee tingkhat le thong 40 le thong kua nakin tam deuh refugee an zam ramdang ah an zam e timi an chuahmi kha ka van relmi si. Zei khi dah hi tuknak nih na chuahpi ni na zei khi dah an i target mi a si hi ralhrang nih mipi thah kha si ko. A dohmi paoh kha doh kha an i timmi kha si. Inn a rawkmi vialte thilri vialte khua a rawkmi le inn a rawkmi hi thong 80 le thong 80 le thong thum nakin tam deuh a rawk in a um e raltuknak in ti si. Cucu nihin ah kan tuarmi van si. Tampi ai rawk dih. A lo tlau dih. Minung thih lawng sela ram tiang zong in khua tiang zong ai rawk cikcek in kan um dih. Atu lio kan dirhmun cu a si. Cucu nihin ah kan tonmi kha a rak si ko. Cucaah raltuk cu cucu nihin ah kan tonmi a rak si. Pennak kha kan duh caah a si. A ruang raltuknak taktak zong cu pennak kawl a rak si. Vancung zong ah hin Satan nih pennak kawl kha a rak i timh caah cucu Pathian bantuk si kha ai timh caah raltuknak cu a rak tho i vancung zong ah an i tu i cheu thum ah cheukhat cu Satan nih a kalpi hna i hi vawlei ah thlak an si ti kha kan hngalhmi cu si. Nen zong ah ral kan i tuknak zong ah pennak lawng te si. Pennak a duh caah si. Kum 70 chung he pehtlai in siseh, Kawlram nih ral pirun sit kan nei i ralkap nih a kan uk i Ne Win nih nihin tiang kum 70 cu doh a si. Karen kan unau zong cu ṭhiam ṭhiam in kum 70 leng kum 70 a domi an si. Thimi tampi an um. An inn le an lo zong kha rawk cikcek mi an si. Cusi caah khuate zong hi Karen nih ka chim tawn bantukin khuate hi a tlawmte Karen pine zong ah hin a ruang cu zei ruang dah si ti ahcun ralkap nih an kalnak paoh ah khan Karen kha khuate paoh kha mei an duah caah ti si. Cusi caah an i hlum ciammam le Karen pine khi khuafa tete le khuate a tlawm tuk. Keimah zong cuka pawng zong ah phanmi ka rak si bal caah a si. Cucu an rak tuar hna. Nu pawl an tlaihhrem hna. Cuticun ralkap nih hremnak le thah ai thahnak an rak tongmi an si. Kachin zong cu ṭhiamṭhiam in an rak tong. Cucu an intuarnak a si. A phunphun in hremnak a tongmi, thihnak a tongmi miphun an rak si ve. Kannih miphun tu hi naite a tongmi kan si. Ral ahcun CNF cu an rak kal nain CNA cu asinain cupi in pakhat hmanh a tongmi kan rak si rih lo. Nain tein 21 in a tak in ram a van lak in a bik in kan tonmi hi a van si. Le nihin ahcun kan ton cuahmah ko. Ra cuahmah kum nga chung a kal cangmi ah kan ton i nihin zongah nan unau, nan pale te, kan unau pawl zong nihin ahcun thihnak nih cun a van Vanlawng nih cun a van thlak tik na cun bom nih nihin tiang kan miphun zong tete hin thihnak kan van tuarnak a si. Le nihin ah cu vialte a umnak he pehtlai in chim ka van duhmi pennak timi uknak kan duh ruangah hin nihin zongah kan Kawlram cu kan tuarnak cu si. Fek tein um a duh, todan ṭum duh ti lomi ralkap an si caah Nihin zongah kan tuarnak cu si. Ci sihmanhsehlaw Pathian nih ni nikhat cu rian a ṭuan te lai i kan i ruahchanmi um ko. Pathian cu zeizong vialte a tuah khotu Pathian a sinak, a ṭhumh khotu Pathian a sinak, siangpahrang zong a cawi khotu le a ṭhumh khotu, Nebuchadnezzar zong cu ṭhiamṭhiam in ramlak ah saṭil bantukin a tlonter khotu Pathian, kum sarih hnu ah a kotu Pathian, nawl a ngeitu, Faro thinlung zong a hakter i a nem khotertu Pathian si bantukin ni nikhat cu kan si ve te ko lai. Ni nikhat cu kan co ve te ko lai. Ram ṭha le ram dai ah cang ve te ko lai. Hi chung vialte kan kal dingmi, a ra dingmi atu zongah daihnak cu um ti loin nihin ah in pehzulh thluahmah kha ai tim ve. A dohmi paohpaoh cu doh kha ai tim. Fek tein dir kha dim. Ana pek ai tim lo caah Hmailei zong hi kan zoh dingmi atu zong ah a ra cuahmah ding lawng te hi a si peng rih. A si peng rih in nihin hi kan um ṭhiamṭhiam. Kan hnakhaw nih ngaih dingin le kan thinlung nih zeidah a si te la tiin bawh lawng te dirhmun in nin chun zong hi kan um ṭhiamṭhiam. Thaizing kong zong kan i hngal lo. Cucu nihin ah kan dirhmun a si. Zeicaah ai timh peng caah a si. Cucu nihin ah a kalpi peng lai caah ruahlopi ah zei thawng hi kan pheih peng la ti peng in nihin ah dirhmun in kan um peng ko ti hi nihin ah ho paoh Kawlram mi a domi tlangcung siseh PDF CDF zong nih siseh kan unau ummi si hna seh khua lei ummi vialte zeitindah an si te lai tiin atu zong hi he chet in atu a zoh ṭhiamṭhiam i hngah in kan um ko ti hi nihin ah chim ka van duhmi cu si. Cucu nihin ah kan dirhmun a si. Zeitiang a kal la kan hngal lo, Pathian lawnglawng nih hngalh. Sihmanhsehlaw kannih rian cu thlacam kha si ko. Daihnak um ko seh. Bawipa ti hi kannih nih thla kan cam khawh Pathian kan sawm khawh ding lawnglawng he a si ko. Cu si caah hmailei zong kan chim kho lo i zeitik caan ah dah ti zong he kan chim kho lo i ruahlopi zongah thawngpang chia thlichia nih a kan a kan den khawh ṭhiam ṭhiam ko ti hi kan dirhmun cu a van si. Cucu nihin ah kan Lai miphun kan sinak kan dirhmun kha tawite chim ka van duhnak cu si. Cune selaw Pathian bia kan van kal lai. Johan a ngan 11. Johan a ngan 11 a hme 25. Jesuh nih Martha cu keimah hi thawhṭhannak le nunnak cu ka si. Keimah a ka zummi paoh cu a thih hmanh thi selaw a nung lai. Cun ahohmanh a nung in a nung i keimah kha a ka zummi cu an thi bal lai lo. Hihi na zum maw tiah a ti. Cucu tuzan ah chim ka van duhmi Jesuh nih keimah timi a hmanmi kan Baibal chungah pasarih a um i cu pasarih ummi chungah i pakhat hi lak ka van duhmi cu a si. Jesuh nih Martha cu Lazaruh a u a si. Lazaruh cu a thi i nithum a nili a thih hnuah kan Bawipa Jesuh cu a rat tikah Martha nih cun Bawipa um law cu ka ṭapa a thi hnga lo ti ka si. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh nih a chim duhmi cu thihnak zongah nawl a neitu tho ṭhantertu a sinak kha fiang tein langhter a duh i Jesuh nih Martha cu a chimmi si. Keimah i thawhṭhannak le nunnak cu ka si ti hi Jesuh nih ai timhmi cu a si. Le Jesuh nih hika hin nunnak le thawhṭhannak a ti tikah nunnak a timi paohpaoh cu Jesuh nih thawhṭhan hnu i nunnak a timi cu zungzal nunnak khi a si. Lazaru cu a thi sihmanhsehlaw a nung a tho i a thi ṭhan. Kan Bawipa Jesuh nih a nun chungah mithi pathum a thawhter hna. Amah zong a thi ve, sihmanhsehlaw amah cu a tho ṭhanmi a si. Le ni zong kan Bawipa Jesuh nih thawhṭhan a timi thihnak in pinlei ah hin zungzal peng he a chimmi a si. Amah bantuk in zungzal in tho ding kha a kan cawnpiakmi a si. Le ni zong kan Bawipa Jesuh cu thawhṭhannak le nunnak a si. Tunai ka chim bantukin ralkap nih cun ralhrang nih cun nan pa simi le nan u simi kan unau simi cu ni na a thah hna a thah khawh hna an pum cu ni na a thah hna sihmanhsehlaw kannih nih cun Pathian zumtu kan si bantukin kan Bawipa Jesuh nih a chim bantukin thawhṭhannak le nunnak a sinak khan a pekmi hna thlarau nun cu a tongh in an tawng kho lo i nawl an nei kho lo i amah lawnglawng nih nawl a neih caah cucu nihin ah mi thluachuakmi kan sinak a si. A kan den ko, a kan thah ko, pumsa a simi leidip i sermi cu a hmaan an tuah taktak ko sihmanhsehlaw a biapi cem zungzal nunnak zungzal le nunnak tu cu nawl an nei kho lo. Kan Pathian lawnglawng nih nawl a neih khomi zungzal nunnak a pe khotu cu amah lawng a rak si. Cucaah nan u cu pumsa in leidip ah nan pa cu kal hmanh selaw a thlarau cu nihin ah paradise timi Pathian nih zumtu kan thih hnu i a kan chiahpiakmi a sermi dinhnak hmun ah ai din. Cucu nihin ah kan i hnemhnak cu a si. Khoika dah a kal? An thih hnu ah khoika dah an kal? Nihin ah direct in a phan a timi pa sin zong an um. Sihmanhsehlaw a fiangmi cu kan Bawipa Jesuh Khrist cu orhlei kam ah a thimi tita mithi vailamtah ah an tahmi hna karlak ah a thih ve tikah paradise ah keimah he nihin ah kan kal lai a ti caah kan unau a thimi cu paradise ah an kal ti kha a kan cawnpiakmi a si. Cucaah Pathian sinah direct in phanh si loin zumtu a thimi hna hi Bawi Jesuh nih a chim bantukin paradise timi cu dinhmun a si vancung. Vancung le vawlei karlak i a ummi si ti an hrilhfiah. Cu ahcun kan kal hmasa. Cucaah zumtu kan thih paoh hi direct in pa sinah hin phanh ta rak si lo. Paradise timi dinhmun ah phanh ta si ti hi ni ah ka kalpimi ka hmuhmi cu a si. Cu bantukin nihin ah nan u nan pa zong cu ṭhiamṭhiam in amah zong cu nihin ah paradise ah a um i nanmah an hngaktu ah Pathian nih a rak chiah chungmi tu a rak si. Nihin ah thihnak he pehtlai kan chim tawnmi tawn i ka chim tawnmi zong hi thihnak ah u le nau zong ah siseh kan cuan zong ah siseh thi hmasa pawl hi a ding a fel le bochan awk tlak le tlaihchan awk tlak taktak hi an chan a tawi an ti. A rak si ngaingai. U le nau nih cel lo deuhmi dai nun a saumi tampi an um. Kanmah chung cio zong ah si ko, kan pa le te chung cio zong ah si ko, nu le pa celh chuak lo na an chan sau cio. Cucu nihin ah kan dirhmun khi rak si ve. Cucaah nunnak kong he pehtlai in chim ka duhmi cu kanmah nawl a rak si lo, kan thei kho lo, Pathian lawng nih a theih dihmi si. Thil hi kan tonmi hi. Nen zong nan pa simi nan u simi zong bochan cem tu kha u le nau lakah nen ah a kal hmasa tu a rak si. Zei ruangah kan hngal lo, Pathian lawng nih hngal. Kan sual maw? Nan sual caah maw si? Nan innchung a si lo, sual ruangah si lo. Thihnak timi cu cucu si. Hi vawlei sinak ah kan hmuhsakmi kha si. Cucaah hi vawlei hi pem lo ahcun a fak tuk i lungrawhnak le kekkuainak lawng te a si hi vawlei hi. Cucaah hi vawlei hi kan pemh sual lo ahcun zumtu kan si nu hi vawlei hi kan pemh sual lo ahcun a fak tuk a fak tuk lungrawhnak le kekkuainak lawng te na si phunzainak lawng te na rak si sihmanhsehlaw nihin ah chim ka duhmi cu kan hngal lo cah Bawipa nih a hngalh. Cucaah nan intuarnak hi Pathian kan hngal kho lo. Nangmah lawng nih na hngalh. Intuar khawhnak cu kan pe ko ti dah lo cun a um lo. Phunzai awk kha um ti lo. A ruang cu Bawipa nih a rak tip hi vulei nih a chuahpimi a si caah zeihmanh chimceih ding kan nei ti lo caah a si. Pathian lawng nih a hngalh caah a si. Cucaah nihin ah ngaihchiatmi a tuarmi hna nan pa nan u caah hin Pathian zeihmanh kannih cu kan hngal lo ti tu in a rak si ko. Bawmtu Thiang Thlarau tu le nihin ah Pathian daihnak tu hi nan sawm lo ahcun inntuar hi a har tukmi si. Micheu ruahnak le fak tuk ruahnak nih a chuahpimi cu thinlung a rawk. Micheu cu an ruah lo ning pi thil a kal ti innchungkhar zongah thihnak um tikah an dawt cemmi le an i bochanmi um ah lungfahnak an tor i an tuar kho ti lo ah mental issue lungrawhnak nih a nenh hna i an thluak ai rawkmi tampi zong an um ti si. Lungfahnak an um. Chuak loin an um. An hmai an i phiah ti lo, an khabe hmul an i met ti lo, angki kha an i thleng ti loin an um i hi vawlei ah a ummi tampi an um. Minung sinah an chuak ti lo, lungfahnak nih a ṭemṭawn. Cuticun ngaihchia in a ummi tampi an um ee ti si. Sihmanhsehlaw nihin ah an dawtu hna Pathian nih siter an duhmi hna cu cuticun si loin Nena anih cu khamhtu sinah a um ko, a timhpiakmi sinah paradise ai din ko tiin i hnemh le Bawipa, hi vawlei kong cu kan hngal lo i kan intuar khawhnak tu ah kan bawm ko ti dah lo in cun a um ti lo. Nihin ah nan pa nan unau nih nihin ah an kaltakmi thawngin nan innchung vialte Pathian he nan i hlatnak ah si hram hlah selaw Bawipa tu ah i hngat u law Pathian daihnak nan cungah tlung selaw ai bochan in le amah sertu Pathian Nihin ah a zumh bantukin paradise ah a um ko ti hngal in ruahchannak ngei lomi bantukin Thessalonika pali chungah Paul nih a cawnpiakmi hna bantukin nannih cu umter kan duh hna lo. Kannih cu ruahchannak ngeimi kan si. Thih duh pin lei ah ruahchannak ngeimi kan si ti a rak forhfial bantukin nannih chung zong kha cu bantukin nan i lak khawh nakhnga tuzan biatak cu ka van in chimmi hna cu a si. A ol lo, a chim cu olte, a hmaan. Hika pulpit cungah ka um le ka chim a tuartu caah cun a olmi si lo. Sihmanhsehlaw nihin ah kei ka rian cu Pathian bia chim ka si. Nena ka nau zong a rak thi bal ve ko. Motor nih ṭaih le thi bal ko. Ka nun ah tampi cawn dingmi le bia ka chimmi um. Zeicaah Pathian kan hngal lo. A za cang tiah a nunnak kha na pe ti lo caah a si ti lawng ka nei. Cu lawng lawng ka chim nin tiang zong. Sihmanhsehlaw minung sinak hi cun a cel lo. Thisa cu kan i tlai ca a cel tawn lo a chel caan ah kei zong ka hlam caan hi tampi motor ka mawngh zong ka au cuahmah. Ka biu cuahmah in ka um ko. Zeicaah tisa cu a zaang a der. Thi nih a kawl. U le nau pa le fa sinak kha bia a chim lengmang le a au lengmang thinlung ha a au lengmang ka au tawn ve ko zan hna ah hin ka au tawn. Nin zong nanmah zong chim te lai. Pa le te cu suttungpi a si. Lungkil a si. Bochanmi pa a si. Miphun ca zongah khua caah a si. Bochan awk i chungkhar ah pa a si. Nan van chim bantukin cu bantuk minung a si. Pathian a ṭihmi a si. Zei ruangah hme sau a nun lo. Biahal awk hi tampi um hal ding ahcun kan hngal lo Pathian nih hngal. Zei ruangah me minoi nu te fa pakhat a neihmi fanu pakhat te zong cu zei ruangah me a thih kun? Zei ruangah me Pathian mi hmun a liannganmi hna khuaruah rem zong an thih ko ne zia a khamh hna lo. A pennak kauhter ko ṭung. Zei cuang ma thlichia le tilet cu dai seh ti selaw zeicah hme a daihter la le an thi lai lo pastor pakua zong zeicah hme an thih ne biahal awk a um ṭhiam. Cucaah biahal ding lo te um Pathian hi complain why zei ruangah zeitin ti lawng te um. Cucu nihin ah kan vulei nunnak cu a si. Cucu vulei a si. Sihmanhsehlaw van ah cun si loin biahal awk a um lomi cu vancung lawnglawng ah a si. Zeicaah a tling cang caah a si. Nunnak a tling, zei paoh a tling, ngaihchiatnak um ti lo, vancung cu a tlingmi ah kan um cang. Khrih tlinnak kan i hrawm dih caah a um ti lai lo. Hi vawlei ah cun um peng ko lai. Hi vawlei cu Satan nih uknak ram ah an um a ti caah rian a ṭuan, a kan thah, a kan nawn, a kan forh dih. Hi lungput vialte zong hi Satan sin a rami lungput Lucifer a rak si lio a lungput a si. Cucu nihin zong kan i cawn hi vawlei ah ral kan i tu kan i that cucu kan i tuknak hi a ruang i zeihmanh a si lo pennak todan a si. Cucu nihin ah ral kan i tukmi si si. Vancung raltuknak zong cu Satan nih a pennak kha Pathian pennak tangah um duh lo caah todan ai cuh caah ral an i tu. Nihin zong ah ral kan i tuk viarnak hi hi a si. Pennak kan i cuh dih todan kan i cuh caah a si. Vancung ah cun um ti lo. Pennak pakhat lawng um cu pennak cu Pathian pennak a si. Amah lawng todan ah ṭhu lai Jesuh. Amah lawng kan bawi si lai. Nihin ah cun cucu kan tuarmi a si. Cusi caah Pathian nih a thei dih ko. A hngalh dih ko. Sina belte in Pathian nih a kan chimhmi cu intuar khawhnak kha a kal hnu a kan pek tami Thiang Thlarau um hnemtu a ti. Cucu nihin ah kan i bochanmi cu a si. Cucu nan i bochan lo a si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih nih a seihnam nan i phurh lo a si ahcun hi vawlei hi a awl lo. Ṭai hramnak lawng tein umnak tunai ka chim bantukin um khawh rak si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a phurhmi seihnam nan i bei lo ahcun a har tukmi a si. Nina rau law ka seihnam i bei u an ti bantukin nannih chung zong Jesuh Khrih seihnam nan i bei lo i nanmah tein nan thilrit le nan seihnam nan i bei sual ahcun a har tukmi a si. Ṭai hrawmnak lawng te a si. Phunzainak lawng te si. Pathian i chalhnak dingin a um caan hi tampi um. Na kan daw lo maw? Zeidah kan si? Zeidah kan sual tinak ding hi biahal ding hi tampi a rak um. Sihmanhsehlaw hal ding a rak um lo. Kan tonmi poah Bawipa ti hi a rak si ai. Cucu zumtu nun a rak si caah a har tukmi si. Bawipa cucu hi vawlei a si ko. Intuar khawhnak tu kan pe ko ti dah lo cu kan nei ti lo. Nina nan pa cu Jesuh nih a chim bantukin a zumtu si bantukin thawhṭhannak le nunnak ka si timi ah anih cu tho ṭhan ni nikhat cu tho ṭhan te lai an hngahna paradise ah um ni nikhat cu an dongtu ah a rak kal chungmi a si. Ni ah nan pa nih an cah duhmi hna a donghnak ka bia donghter ka duhmi cu nan chungkhar le fale te le u le nau atu ah hin vancung ah hin bia van hal selaw nan pa simi nan u simi hi a tangmi na fale te caah le chungkhat caah hin zei khi dah bia na cah ding timi a tlung ding hi van thlah dingmi um selaw ti na ti lai ti na si. Pathian rak i bochan ko. Nunnak hi a tawi tuk le Salm 90 kha rak rel u law thlitu bantuk a sinak le fifit bantuk a sinak kha nunnak khi zeitluk a tawi ti kha Salm 90 khi rak rel nan theih lai. Kei cu dinhnak ka um cang. Nina kan cah duhmi hna na pa nih cun cu sertu Pathian sin ka sinah nan rat ding hi an dongtu dingah ka rak in hmuh duhmi hna nan si dih tiah an chim hna lai. Jesuh he rak kalṭi ko u. Khamhnak he rak co u, hrin ṭhan u. Vancung pennak rak lut u ka sinah ti hi nena an cah dingmi a si lai ti hi nena chim ka duhmi cu. I daw Pathian he rak kalṭi u. Pathian lei ah rak der hlah u. Ṭhawng chinchin in keimah ruangah hin si loin rak i der hlah u law kal u ti hi a biacah sela ti hi nihin ah chim ka van duhmi cu si. Cucu nihin ah nan pa nan ui biacah si ve lai. Anih cu a ṭha cem hmun ah dinhnak ah ai din cang. Nanmah tu kha tampi siaherhnak kan neih hna. Amah tu cu siaherh ding a um lo. Dinhnak ah ai din cang caah a si. Amah tu nih tampi siaherhnak kan neih hna. Mirum pa le Lazaruh zong cu ṭhiamṭhiam in si. Mirum pa nih a siaherhmi a unau panga an um. Lazaruh khi Abraham ka pa kal selaw ka unau ummi han ratnak hnga lo bia va chim seh ti. Sihmanhsehlaw Moses le profet pei an um ko cu tiah a ti. Abraham nih cucu a si. Ni na kan duhpiak sak cemmi cu cucu si. Vancung pennak ah luh si. Zungzal umnak ah luhter a si. Cucu nihin ah saduhthah a si pa le te zong nih u le te zong nih cucu a si ko. Cucaah nihin ah ralkap nih cun ralhrang nih cun na kan thah pum cu sihmanhsehlaw thlarau an that kho lo. Nunnak taktak a kan petu thlarau cu Pathian a si. Amah sinah kan kal. Pum cu a kan hrawk ko lai, a kan thah ko lai. Sihmanhsehlaw a thi lo. Nan pa nan u cu a nung. Zungzal nunnak tu ai din an hngah chung hna tu kha rak si. Cucu ni ah thawngṭha si. Kei cu nunnak le thawhṭhannak ka si a ti. Pathian sin i a rami daihnak nan chungkhar ah tlung ko seh. A fak tukmi nenah nan tonmi nenah kan zoh tik le kan hmuh tikah kan celh cio lomi a si. Kan miphun tiang zong a celh in kan celh lomi nenah kan van hmuh tikah hin Pathian tu nih in hnem ko hna selaw. Hi thawng in Bawipa nan i pehtlaihnak zor chin loin Pathian nan pa tu nih a duh vemi ka chim bantukin a thlarau nih cucu nan inn chung zong a duhmi a si. Bawipa nih lam in hruai hna selaw in khawhnak in pe chin lengmang ko hna seh. A chel caan ah nan ṭap nan ai hram te la. Sinain nan kekkuai te lai. Thiang Thlarau nih in bawm ko hna seh. In tuar khawhnak in pe ko hna seh. Thiang Thlarau sawm ko u. Thiang Thlarau sawm buin nan nunnak nan kalnak lai Thiang Thlarau nih lam in hruai ko hna seh. Tiin tuzan ka bia ka donghter. Bawipa sin a rami nan innchungkhar ah a thar in daihnak tlung ko seh. Kan zapi kan dir hna lai. Kawlram ralhrang uknak ṭhatlonak ruangah Mary pa chungchuak a u nih vawlei ah nunnak caan a kan liamtak tikah hika hmun i khua a sami a fapa siseh, Mary pa te chungkhar siseh, Pu Sui Cung chungkhat rualchan a simi innruk hna Jesuh min in na ngaihchiatnak kan i hrawm hna. Ramsung ramleng ummi fanu fapa tu le fa vialte na ngaihchiatnak na hrawmpi hna. Ralhrang bomb ruangah siyung i ummi minung pahra hna na ngaihchiatnak na hrawmpi hna. Bawipa tu nih na harnak vialte in hnem ko hna selaw Bawipa nih taksa thinlung thlarau ngandamnak thluachuahnak in pe ko hna seh. Nan tonmi thil vialte hi nan nunnak ni thlennak le Bawipa hmai nan hmuhnak ca tu Bawipa nih tu nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tu an caan ah hin lunglawm tein ngaihchiatnak a tongmi hna chungkhar hna caah thla kan camnak vialte Bawipa nih a kan theihpiak. Bawipa kan i lawm hi pin lei in kan tin cio tik zongah motor in kan tlun kalnak ah nangmah nih Bawipa kan leng ṭhan law lunglawm thlum tein kan inn kan lo cio dam tein kan phanh khawh nakhnga kan nunnak kan caan vialte na kut chung san in lawmhnak he Jesuh min thla kan cam nungmi kan Pathian.